Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, аьлла салам-маршалла ду нохчийн къоме. АллахӀ Дала дукха даха дойла, АллахӀ Дала эттонца, дикачу хӀуманца, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца, иманца, исламца, бусалба динца, дуьненан, эхартан Делан къинхетам Дала декъал дойла вай нохчийн къам. Тахана дукха чӀогӀа деза де ду вайн, 6-гӀа август. МостагӀчун, Российская империя, империя зла дьявольский, дуьненан баре а яьлла, дукха чӀогӀа къиза эскар, дукха чӀогӀа дуй къиза шайн хӀокху дуьненахь дуй зуламца, питанца дуй, хӀара дуьне ницкъ беш латтош долу, вай Делан къинхетамца дуй. АллахӀ Дела орцах велла, иштта вайна уьш тӀамца чу баьхкинчул тӀаьхьа шин шарца вай бина тӀамца дуьхьало дуй, ваьш маршо ларъеш дуй, ваьш даймохк ларбеш, баьккхина толамашца, 1996, 6 августехь окончательно дуй, вай ваьш мохк маьрша боккхуш дӀайолийна военная операция, иштта и толаме де ду хӀара, АллахӀ Делан къинхетамца Дала вайн совгӀатана хьаделла. И де, иза кечам вай махкахь дуй, иза шин шар чохь дукха чӀогӀа баккхий тӀамаш юкъахь дуй, хӀара дуьне цецдоккхуш вай нохчийн къонахий, кӀентий дуй, массанхьа арабевлла дуй, махкара дуй, летта мостагӀчун дуй, тухуш, арахуш дуй, эца махкахь ца юьтуш дуй, паргӀат дуй ваха, паргӀат дуй вайн тӀехь дуй, шайн Ӏалашо чекхъяккха а ца юьтуш, иштта баккхий толамаш а боккхуш, хӀокху дуьненахь ларамца вай нохчийн къам довзуьйтуш, вай нохчийн къам дуй, сий-ларам айбина дуй, иштта чекхдаьлла лаьттина къам ду вай дуй. Эца дийнахь дуй, и толам хӀара дуьне дуй, дукха чӀогӀа инзаре цецделла, хила тарлуш хӀума дац и бохуш, вай кечйина йолу и операция, вай даймохк, вай республика, вай мохк маьрша боккхуш дуй. Иза дукха чӀогӀа дуй, АллахӀ Делан гӀонца толам чекхъяккха аьтто хилира вай дуй. Иза военная операция кечъяра, иза, и ша долу хӀума а дуй, эца юкъахь хир ву со дуй, Ӏарло цигахь дуй, в начале июля дуй, со, Масхадов Руслан, Али-Хьаьжа, иштта дуй, тхо вовшахкхетта. Тхо сесо вовшахкхетар нислора, хӀунда аьлча тхо цхьана тӀамца юкъахь хила а ца Ӏаш, тӀеман доттагӀий ду вай аьлла дуй, иштта дуй, гергарло долуш, тӀемца дуй, вежарий а хилла лаьтташ, дика дерг, вон массо а хӀума цхьаьна чекхдоккхуш, хьадоккхуш, эца некъа царна къахьоьгуш доккхуш дара. И операци кечйочу хенахь, и гӀоле муха чекхйоккхур ю, массанхьа и меттигаш вай республика дуй, иза паргӀато муха йоккхур ю аьлла, цу тӀехь дуй вовшех дагах а долуш, уггар хьалха дуй вай гӀала, тӀаккха Жохар-гӀала, иза освободить еш дуй. Цига уггар хьалха дӀа а йолош, тӀаккха Аргун, Шела, Гуьмсе, и меттигаш дуй, паргӀат йохуш, тӀаккха важа йолу районашкахь болу тӀемалш и меттигаш хьа а лоцуш аьлла, хӀоттийна, хӀорана дӀаделла приказ долуш, мел болу некъаш, подходаш дуй, тӀаккха цигара дуй, арадовлар, чудовлар, тӀейохьуш ерг схьайохьу, массо а агӀор дуй, тӀейогӀуш йолу техника ерг дуй, иза некъаш санна дуй, чекх ца йолуьйтуш, царна подкрепление ца хуьлуьйтуш, и массо а учитывать деш, вай АллахӀ Делан пурбанца, тактика, стратеги тӀемалой а хилла, хӀокху дуьненахь дуй теша аьлла, и говзалла дуй, АллахӀ Дала эцу шин шарца дуй, хьаира вай къонахий, кӀентий, вай Делан пурбанца дӀахӀиттина дара. И толам вай дуй, гӀала хьа а йоккхуш, Аргун, Шела дуй, Гуьмсе уггар хьалха дуй, и вай хьаяьккхина, оха дуьненна дӀакхайкхам а болуш, вай карахь яра, цигахь болу гӀазкхи цхьацца берш дуй, салтий хьа а лаьцна, герз дӀадаьккхина бара, мел йолу дуй, меттигаш вай буйна хьа а лаьцна, тӀебогӀуш болу некъаш дуй, цигахь дӀасайуьйтуш йолу техника тӀе герз тухий дуй, цхьацца ерг йохош, арахуш, тӀе ца кхочуш, иштта вай АллахӀ Делан гӀонца толам баьккхира. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Диц ма дойла вайн, сийлахь волчу АллахӀ Дала и исторически хӀокху дуьнен чу Дала хьадира вайн совгӀат, къам ду-кх вай аьлла. Толамаш а болуш империяра баьккхина, бусалба а долуш, Делан цӀарца аьлла, и беза бух бу вайн дуй. Дала мукъалахь дуй. Дала мукъалахь вай сий дийр ду, Дала мукъалахь вай лардийр ду, Дала мукъалахь и вай декъала хилла болу бӀешераш хьалха и вай маршо ларъеш дуй, са а туьйсуш дуй, Далла дуьхьал дӀабахана болу кӀентий дуй, ларамца вай гӀуллакх чекхдоккхур ду, вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а яьккхина, вай даймахка АллахӀ Делан гӀонца, Делан пурбанца а дирзина, иншаллахӀ, Дала мукъалахь дуй. Доккхуш сагӀа а долуш, орцаш зикар долуш, доьшуш мовлид долуш, деш доӀанаш долуш, барт болуш, хӀокху дуьненан ларам гӀиллакхца пачхьалкх дӀахӀоттийна, АллахӀ Делан пурбанца дахар хир ду. Цундела эттоламца дан хӀокху дуьненахь дуй, цхьанне дуьйцу йиш аьлла, дукха чӀогӀа деза вайн исторически, тахана даккхал а лур доцу вахьа совгӀат ду, и муьлха ду аьлча, Москва Кремле чохь дуй, российский президент Ельцин, тӀаккха вай нохчийн къоман президент дуй, Масхадов, и эцу Кремле чу дуй, дӀа а хӀоттийна, диъ бӀешар чохь бина болу тӀом кхидӀа йоккху заман чохь дуй, хир бац, сацабо, машарца аьлла, вай и къурд алийтина, эццахь царна шаьш йинарг агресси хилар, тӀаккха шаьш йинарг оккупаци хилар, тӀаккха шаьш военное преступление, массовое убийство къоман бехк болуш ду, эцу дешнаш юкъадогӀуш долуш, хӀокху дуьненна дӀа а гойтуш, вай иза чекхдаьккхина. И Дала мукъалахь дуй, и сий, и ларам, и аьтто АллахӀ Дала вай хастам бо, иза вайн баларна, иза вай тӀаьхьалон, тӀаьхьалон. ХӀокху дуьненан истори человечества мел ю, вай тӀаьхьалоно сий дан дезаш ду, лардан дезаш ду, вай ца лардича, кхечара иза дӀадаккхар ду, сий дай хьовсур бу, иза вайна хӀун ду ца хоуьйтуш, аьтташ даккха хьовсур бу. Цундела и лардан хӀокху некъаца дуй, чекхдовла а, тӀаккха тӀаьхьа тӀейогӀу заманца вай хьалакхуьуш йолу тӀаьхьалон дуй, юьхь-эйча дуй, АллахӀ Дала маьрша нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, хӀокху дуьненан ларам болуш дуй, дӀакховдо Дала аьтто бойла вайн дуй. АллахӀ Дала сий дойла нохчийн къоман, АллахӀ Дала аьтто бойла массо а дикачу хӀуманца нохчийн къоман, бусалбачу нехан элчан умматан. Ассаламу Ӏалайкум, Делера салам-маршалла, марша Ӏойла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хасбияллаху ва ниӀмал вакил. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Субханаллах, алхьамдулиллах, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, ва ла хьавла ва ла къуввата илла биллахил алиййил Ӏазим. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Аллаху акбар.